Nyob kiag li no. Saib na, peb khub nyuj no yog kuv thaij nyob rau tom lub zos Naj Poom na, nyob rau lub 3 hlis ntuj yav tas los na, xyoo 2023 no, saib seb zoo li cas na, tsis tau muab upload rau peb saib li. Txawj kuv. Raug ntsim na, raug kuv na. Saib na, saib na, saib zoo cas na. Peb sab tsis tau muaj cov txawj nrau no na, tuaj pom lawm sab no txawj nrau na nyuj na. Raug kiag, raug kiag ib khub pob tw ntxiv na. Li no na. Tuaj pob tw nyuj. Txawj kub lawm, txawj kub lawm. Raug ntsim. Saib zoo li cas lawm. Saib zoo cas lawm. Thawj zaug tuaj txog no saib nyuj sib nraus no na. Tuaj pob tw nyuj xwb. Tuav zoo tiag tiag tus no na. Kwv kiag qhov ntswg li no. Koj pom nyuj kub no, nyuj txawj kub ces zoo li no. Nyom kiag li no na, nyom kiag li no na. Nyom kiag li no, nyom kiag zoo li no na. Yeej kiag no na, tus txiv laus tus no yeej kiag no na. Txawj tas tas li na. Kas nkag ze dhau na. Ntshai nyiam yog, koj ntshai kuv, kuv ntshai koj li no yog, nyuj ko yog, cas yog. Nrau kiag no lawm. Kwv nkaus ib kub ntag. Kwv nkaus ib kub ntag. Tus ees no ces los li. Koj muab kas nkag ze dhau, mus koob nkag tsis tau li. Rau kev kub ntag. Tus ees no tsis yooj yim a, tus ees no. Nyuj ees tau qhab nees siab heev na.